kaNkosini, uyise umama, uyise otata befundisi, uyise omama befundisi, uyise ibandla lonke elenkosi yethu Yesu Kristu. Ndingumama Noncedo Tsoanyane, ndihlala eCape Town. Yesu Kristu UyiNkosi. Ndiyambonga kakhulu uThixo ngokuthi ndibe khona kule ndawo. Kusho ukuthi usasenenjongo ngempilo yami. Sacela ukuthi sifumane izwi leNkosi kwincwadi kaJohane chapter 19. Ilizwi lesithandathu. Apho uYesu ube wathetha ebethelele unqamu lezulu. Sofunda phaa kuverse number 30. Lithi xa ngoko uYesu wabeyamkele iviniga, wathi ugqityiwe, wathoba intloko wawunikela umoya wakhe. UJesu Kristu UyiNkosi. Nje ukuza kukaYesu emhlabeni uthe uthunyiwe nguBaba. Uthi ubethunywe nguThixo uTata wakhe ukuthi makazokwenza intando yakhe. Hallelujah. So sisiva izwi leNkosi lithetha, ayikho into uYesu angayenzanga abeyiyalelwe nguTata wakhe uThixo. Hallelujah. So apha njengoba simva ethi kugqityiwe, kungqina umoya kaThixo ngaphakathi kuye uYesu ukuthi ngoku into ebezokuyenza emhlabeni ebeyithunyiwe nguThixo uyigqibile. Hallelujah. Ngenye imini abafundi bakhe bayabuzana ukuthi yena utya ntoni, utyaphi yena, inoba ikhona indawo apho adla khona. Uthi uYesu, mna ukutya kwam, into endiyidlayo, ukudla kwam kukwenza intando kaBaba. Hallelujah. So sesikhona silapha ezantsi emhlabeni, sithunyiwe nathi. Sithunyiwe uzokwenza intando kaNkulunkulu. Asilazi ixesha apho uThixo azasibiza khona ukuthi ngoku ugqibile umsebenzi bendikuthume wona ezantsi emhlabeni, buyela uze kum. Ifuna nje into ukuthi ndizibuze ukuthi mna ndiphila apha emhlabeni, mna ndidla ntoni, kuyintoni okwam ukutya, ngoba uYesu yena wayesitya ukwenza intando kaThixo. Hallelujah. So nathi njengoba silandela uYesu, njengoba silibandla lakhe, sizokuyisela indebe. Uthotha lwezwi lakhe uthi indebe endiza kuyisela nani niza kuyisela. Uthi ukuthi ubunzima adlule kubo, indlela ayihambile sizayihamba, ngoba nathi phambi koyise singonyana only uma siyenza intando kaThixo. Hallelujah. So nangoku uyafika omnye umama uthi umama wabafundi abayi-2 uyobacelela ukuthi mabawuhlala ngasekunene. Uthi ndiyacela Nkosi, asokungasekunene, ndicela aba bahlale kunye nawe. Uthi ukuthi uma sisebenzela uNkulunkulu silapha emhlabeni, uma sisenza intando kaThixo, sisebenzele uyohlala ngasekunene. Kodwa isigqibo sokuthi ngobani abazawuhlala ngasekunene siphuma kuThixo, asiphumi kuye uYesu. Kumele singalibali ukuthi sisebenzele ukuyaphi, singabulaleki kanti sibuleleke liyohlala ngasekhona. Ngoba lithi izwi leNkosi, ibhokhwe uzazibeka ngasekhona, then igusha azibeke ngasekunene. Sizokwenza intando kaThixo, kungaba mnandi ezantsi emhlabeni, kodwa kumele singalibali ukuthi kuyayiwa apho kuyiwa khona, apho sisebenzela khona. Noma singabe sihlala
angene, kodwa umuntu nomuntu nendawo asebenzela kuyo. Haleluya. Ingqinwa ngumoya ophila ngaphakathi emntwini, ukuthi lo moya endisebenza ngawo undikhokhelelaphi. Haleluya. Asesisentandweni kaThixo nje ndiyazibuza uYesu kayena ethi ugqityiwe, uyigqibile intando kaThixo. Mna ndindawoni, sindawoni thina ekwenzeni intando kaNkulunkulu? Sindawoni apho uThixo ebesifuna ukuthi sibe khona, senze intando yakhe? Sesiyiqalile na intando kaThixo? Haleluya. Ngoba naye uYesu akalazi ukuthi ibandla lizolandwa nini. Uma lilandwa namhlanje bese ndiyenzile na intando kaNkulunkulu? Haleluya. Nje funeka sihlale sikhumbula, noba singonwaba, noba kungenzeka ntoni, kodwa funeka sihlale sikhumbula ukuthi isiphelo sethu, ukuthi indawo yokuhlala ngasekunene sinikezwa uNkulunkulu. Asizikhetheli, sinikezwa nguye. Uma ebona imisebenzi yethu asifika phambi kwakhe. Haleluya. Nje kudinga ukuthi siyifune intando kaThixo. Ayimnandanga futhi ayilulanga, kodwa iyafuna. Siyibonile kuYesu, khange ibe mnandi, khange ibe lula, kodwa wayenza, wayigqiba. Lithi izwi leNkosi, uhleli ngasekunene kukaThixo ngoku. Haleluya. Utafuzisela thina, uqusela thina kuyise. Uba nathi masiyisele, masiyipase lento esiyithunyiwe nguNkulunkulu. uYesu Kristu uyiNkosi. Hala ungasekho emhlabeni.